ตนาดอเนี่ยณท้องงายอย่างงาเสร็จชาวคุณนี้ก็สาธกิริท้องต้องอย่างคนเสร็จเลี้ยงคุณเนี่ยตอนเล่นนาวิจอลีเนี่ยณท้องสันนักคุณเนี่ยอดูบาลาดีมันเลี้ยงเยอะลันชิสเซ่ต้องจะกูเลี้ยงลันจ้า The second Jane Yap, Power Hotel, Power Modern, and then Midasu Maha Pongatino, a Jew, the mother of Kana Nai, Yango Mew, Umimin Twe, Daughter the U, the Mi Momo Hanjo, Ta Pio Hanjo, Odra Tong Company, Midasu, E, Amada Dana, the mother, not Pipsi. Hoja ato Pemitara me i pawane tengaza chaunte yadi the nado. Tinginya the vada way in Kanago, Shifono the king, Shinom Yavyai Mahagaruna Kongo, Ayum Yuga, the Jew Feso ato. One in Abanama Adi da Gatago Yusu, Uzo Jimson, Satinaya. Yogaba Godi, he be a bemi, and Galangarondo, Dido Garani. Kirangado, Loka, Hidaya, Nato, Namoma, Garuni, Gada, Dada. Yonato, Windy, Yam Yadwa, Dadawa, E. Chanda, Sipa, Lula, Dong, Dagong, Bong, Kadabi. Nata minya jinshinom yapayadi Gaba godi hibi gri gaba ye dwe din chadu bhyen dole Abbe miya ye dwe dain da phobya jenga maswanai mado Kala le adin che daini gaba shija lo kala bat lo Loka hidaya tata loka I ajosi va loka Adi dogera ni osa adet chile inga. Mida ji mandami dan in the tazani sanyin yihu. Chadita wen gadwe asu long kayin no murogo. Gerondo viapsi yan yi dan jogo ato do muyadi psibi. Kira lechim yellow adet song layet nalo se wan guro I bemanyendo. Kedobawa dana jingfamya swa yaudo mugaya shaliji. Mahakaruni gadada dewa mya yinwe dangedu dana chikhi mahakaruna shimshido mudo. Dadana dada winiya mya swa dadawa I. Chana si pa lula daunda kumbhaun khadafi. Natham yinya tushinom yapya a Namo yudhibhyam yopmanguliyo yi Kuro yuju shikhojindi Adhuva vedu sinze madvi pshibhase dadi Pemitara me'i pawane tengansa. Rokama sire, Lutiyao ujjangu leila tongda bira chime sui. Mimiru adwe, tengansa yuzeare nyayi duya. Mimiru bawa adwe, tengansa yubire kama. Kaune achenne, Kaune amuyare duyu ajalo. Makaune ajene, makaune amuyare. Maye muri shao shalo. Kubawa kayi dware akam. Shao dambu de. Emdama tau kupshitipo. Dajamu. Dudiao ye bawa u. Lila chidido. Mimi bawa u. Bien semo. Kubawa bien semo. ဒီတူတူတယောက်ဟာဘလို့ချင်းချင်းကြိုးကုတ်အထောက်ကြောင့်သွားကြသွားတယ်လောကမှာ
ထိဋ္ဌာနုကတိဆိုတဲ့စကားလုံးရှိတယ်ထိဋ္ဌာနုကတိဆိုတာကိုယ်ရှိကသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သို့မဟုတ်ကိုယ်နဲ့တွေ့တဲ့ဂျုံနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နမူနာတွေကိုယူပြီးတော့လောကလူသားတွေကလိုက်လုတတ်တဲ့အချင်းရှိတာအဲ့တော့ကောင်းတဲ့အတွေ့အကြုံတွေကောင်းတဲ့အမှုအကျင့်တွေကိုလိုက်ပြီးတော့ လုပ်ဖို့ကအိုရေးကြည့်တယ်ပေါ့မြင်သမျှတွေလိုက်ပြီးတော့လုံးလို့ရတော့ကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိချင်မှရှိမှာပေါ့အကျိုးမရှိဖို့ကများတယ်ဒိဋ္ဌာနုကတိဆိုတာမိမိရဲ့မိဘမိမိရဲ့ဆရာသမားမိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလောကန်ဆောင်ရွက်သားကြတာတွေကိုအတူယူအားကြကောင်းတဲ့စံနမူနာတွေယူပြီးတော့ကောင်းအောင်ကြိုးစားကြရတယ်ဆိုတာ အင်တာမတ်သင်္ကန်းစာယူပြီးတော့ဆောင်ရွက်ကြမြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံလူနိုင်ငံသားအားလုံးကလွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးလို့ဆိုပြီးတော့ချီးကျူးကြတဲ့ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းပေါ့နော်နမူနာတစ်ခုထုတ်ပြဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းအရင်ကလည်းပဲဆန်းနမူနာယူစရာပုဂ္ဂိုလ်တွေဘယ်သူတုံးဆို မြန်မာနိုင်ငံမှာအခုကိုယ်ွယ်နေကြတဲ့ထေရဝါဒသာသနာပြန်ပွားအောင်ခိုင်ခိုင်မာမာကြီးဖြစ်အောင်တည်ဆောက်လာခဲ့တဲ့အနော်ရထားမင်းတို့ကျန်းစစ်သားတို့မြန်မာနိုင်ငံကြီးကိုစီးလုံးညီညာအောင်စုစည်းပေးခဲ့တဲ့ဘရင်လောင်တို့တတိယမြန်မာနိုင်ငံကြီးကိုထူထောင်ခဲ့တဲ့အလောင်းမင်းတရားတို့ဒါတွေကတမျိုးသားလုံးအားကြအတူယူပြီးတော့ ကောင်းတဲ့အကျင့်တွေကိုလိုက်လာဆောင်ရွက်ရာဇဝင်သမိုင်းဆိုတာပုဂ္ဂိုလ်တူတူတယောက်ရဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေမှတ်တမ်းတင်ဖော်ပြထားတဲ့အခါကိုယ့်အတွက်ရှောင်စရာနဲ့ဆောင်စရာနှစ်ခုလို့ရှိတယ်။ဒါရှောင်စရာကိုရှောင်ဖို့နဲ့ဆောင်စရာကိုဆောင်အကုန်လုံးအတူယူခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးနော်။တူယူတဲ့နေရာမှာကိုယ့်ရဲ့အသိဉာဏ်နဲ့ချင့်ချိန်နှိုင်းစပြီးတဲ့အခါ ယူသင်္နာယူမယ်မယူသင်္နာဘူးဒါကိုသင်္ကန်းစာလို့ပြောတာနော်အခုလည်းမိမိတို့မမိလိုက်ကြပါနဲ့ဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်မှာထင်ရှားတဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံကမင်းတပါဘိမ့်ပိတာရာလို့ခေါ်တယ်မင်းတပါအတူယူအားကြစရာတွေရှိသလိုသူ့ကိုအတုမခိုးရမယ့်အရာတွေတတိထားစရာချက်လက်တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော် ရသော်ဗျာလက်ထက်တော်ခါကလာတော့ကအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာဒီကနေ့ခေတ်အိန္ဒိယမြေပုံနဲ့တော့မတူဘူးပေါ့အင်္ဂါတိုင်းနဲ့မဂရတိုင်းတိုင်းကြီးနှစ်တိုင်းကိုအုပ်ချုပ်ပြီးတော့ဘုရင်လုပ်နေတာဗိမ္မိတာရာမင်းလို့ခေါ်တယ်စာပေအကျမ်းကမှာဗိမ္မိတာရာဆိုတဲ့နာမည်နဲ့မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တယ်သို့တော်တခစ်သေးထွန်းကားခဲ့တဲ့ဂျိန်းဝါရလို့ခေါ်ဒီကနေ့ခေတ်အိန္ဒိယနိုင်ငံမှာ ကိုယ်ွယ်နေတဲ့ဘာသာတစ်ခုပေါ့ဂျိုင်းနစ်ဆန်လို့ဒီလိုသုံးတာပေါ့နော်အဲ့ဒီဂျိန်းဝါဒစာပေရဆိုလို့ရှိရင်ဗေမိတာရာကိုဘယ်လိုခေါ်တော့ဆိုတေနိယမင်းလို့ဒီလိုနာမည်ပေးတယ်သူတို့ဘုရားစာပေတဲ့ထဲမှာလည်းပဲရာဇာမာဂရောဗေမိတာရောတေနိယောဗေမိတာရောလို့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီနာမည်ကိုထည့်ပြီးသုံးတာရှိတယ်နော်တေနိယဆိုတာ သူရဲ့ဂုံကြီးတစ်ခုပဲအဲ့ဒီခေအနေထားမှာသူကအင်အားကောင်းတဲ့စစ်တပ်ကြီးရှိတယ်ဒါကြောင့်မို့သူ့ကိုတေနိယစစ်အင်အားကောင်းတဲ့ဘုရင်ပေါ့မာဂရဆိုတာမဂရတိုင်းကိုအစိုးရပြီးတေနိယစစ်တပ်အင်အားကောင်းဘေမိတာရာမင်းလို့ဘုရားဘာသာကျမ်းစာတွေမှာဒီလို့ဆိုတယ်အဲ့တော့တိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်မင်းလုပ်တယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာစန္ဒမူနာယူစရာတွေတော့အများကြီးပဲပေါ့ အဲ့တော့ဗေမိတာရာမင်းဟာလူသားတွေရဲ့ထုံးစံအတိုင်းပါပဲထူးခြားတာရှိတယ်မထူးခြားတာတွေလည်းအများကြီးလူဆိုတာတော့တူတူပဲလို့ပြောရမှာပဲเนาะသို့တော့အတိတ်ဘဝတုန်းကသူဟာကုသကောင်းမှုတွေလုပ်ခဲ့လို့မြတ်စွာဘုရားပွင့်တဲ့အချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ကလည်းမဂရတိုင်းမှာသွားပြီးတော့တရားကျင့်တယ် အလုံးဘုရင်ဖတ်ဖူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတိုင်းဖះလောင်းဟာ29နှစ်တောထွက်ပြီးတော့
nó mang tông cái ngang này khóa bi ra sẽ vô miếu giáo toàn rồi mà giống trót trẻ bị tiếng ngang vô bi rồi ra sẽ vô giáo toàn này khám mà ra sẽ vô miếu để mà xuân ngang quên này ở đó ở đây khi cả mà ta đi ăn vô ăn trong đẹp bụng rồi rồi nghe nghe về về xa rồi có nghe nghe về về đấy tiếng ngang vô đã đi xa rồi có nó bí bí rồi thế ở đó mà người chân nhà chùa cổ ăn trong đấy rồi là vậy nên nên chỉ là để khám ăn đâu chả à có ăn nó sẽ có nên sợ trong nghề nào nó ở đó luôn nghe về bí rồi núp biểu chiếu xe em ạ cả lại về nghĩ mô chi ra là ông yêu sinh cao nét bốc cụ vất hà ra tu ra sinh ông vất nét tập bấy bài bì rộ tập bấy sổ ra khu kỳ bố ra bà ta chi nhu rẽ bốc cụ rì rộ tập bấy lục khó ra bỏ nó tập kê á rộ khuế chí cài bì rộ miu rẽ mà thầm mên lai cháu nè lộ thì lục yếu á mà phải bỏ nó thì lục bốc cụ miu á ế ní á nền á mà thì lục lâu lì xì đàn mô hô cụ lì tốt đó tu ra sen ni so yin lou le shi de ko sa won ni ye ne patat bi ro mi mi ru sa khwat ne yo de ma hlet le ko lu chin ne lu lu nai aw sen ne hlet le da a ri khit ka lou lou sen ta bo mi khu khit do bora ba da thong ga rai le nai ngan ni ro boun ji ri swan khat ne bo de lu wae myin da mo lu ti ta chu nai ngan da rai ga ti ta bait ko phải lưu English lưu bia nấu sơ Backing ball lưu bà ta bia Backing ball sơ Đóng xa rè khuệ chi lưu bia Thế lệ hả rè Ấy đi bông xa như vậy Thế mình lại đóng nè khuệ bỏ nó Backing ball lưu bia lưu bà ta Ấy rồi Sô lưu rè anh nít ta ra gà rò Phải lưu bê bia bia Đóng môn đóng đi gà rò Mình đưa vũ bò Tư rò xe nê chá rò Mì mì tà khu Chí sư bì rò tết tết xây xây khi ta khăn là giặt đấy lưu trên này bao gồm là lão này chém bài này lão phải giặt đấy mà lưu vũ sẽ lên lão đã ăn toa giặt đấy mà lưu vũ sẽ lên lão đã ăn toa giặt đấy tao ra lừa rồi tao ra ra tao nằm hậu phu nó chỉ nhóm bị rồi giặt thả về chứ sắc hồng này nhân loa cha bị rồi thì anh này ra giặt giáp bị rồi, ở đây về cái đó đau khăn là bỏ, tới đó nông nghiệp bị rồi đau làm nhiều mồ hôi, cái đó phải ăn lâu hả? Cái đi cái làm gì mà gì cái này bị rồi, cái này để cha quên nhớ cái gì ra để tiếng anh đã bị break ra, hiểu chưa? Cái này cũng lười lười khó rồi cha tiếng anh nó khó. Cha tiếng Anh được khỏi rồi, lưu đi cái cha yếu dễ thà để tiếng Anh thêm gì rồi, cha yếu thì của tiếng Anh đâu bị dễ như cha. Tại cái á rồi, cha tiếng Anh rồi, thế á lòng vô để cha tiếng Anh, cha yếu dễ thà để tiếng Anh mà học phụ nó. Cha quên để mà, cha xin đi, thấy mẹ đi này, giáo xin đi, cha quên để mà ba là đấy, em ta mà thu san đấy, vô số lúc thì lúc giờ nó, cha quên để cái gì chấm ái gì đi cả, yêu bi rồi tin thà đấy. Cái đó là nhớ so với ai để gì đi cả, anh nào cả, úp bàn đi cả gì cả, chấm áp thì yếu quá. Có đó mà phải lâu nè, so đi bàn là lưu lên mùa đúng không? Em đang mà diễn đi để bấy suy gì? Ho, tới đây là mình là có đó mà phải lâu, tới đây là mình là trở trở lại để khám á. Tụi cả cha bố anh em cái gì để tiếng anh tụi bây break ra đi, la bi rồi flu ra. Kết cả ra, hầu như nó người mà đam mê gì thì mấy suy nó là bị đó. Everything anh này, everything anh ngủ ngủ bị tập bay của quỵ, quỵ bị đấy cả mà ra sao cho nhiều đấy của sông khan, sông khan đó phải biết ta ra cả, nãy giờ nãy đó lấy ra giờ đấy ngan đi chi, rồi phải biết ta ra nãy đó cú mà anh ấy vừa đi vừa ra đây cả ông mới lên về, mình nói mình gì nản đồ lùa về nên mà lùa, rồi ông mới mà bỏ, thôi thôi, rồi nản đồ đi ha, thì lùa chọn cái gì, ba bố mẹ ông, Maharaja đi đi đấy, nản nản số ra, tại tan gì đi lùa, tại gì đi về, nó ở tại gì đi,
ไอ้เนี่ยนางงามยောက်ลงสิพารณดีเผ็ดแม่ท่านนั้นโนสว่าตั้วฉิบ่เนาะพารณดีนี้โหเบิกกูเผ็ดคู่พี่แล้วเผ็ดแม่ท่านนั้นโนสว่าสิทีอันนั้นโนเนี่ยไม่ดูเนาะทีอันโนอ่อนแต่เนี่ยปฏิบัติเนี่ยปုံซ้ายไม่เข้าคู่อุฏไฏจีสอดท่าล่ะเนาะเออแล้วเปิ้ลตาแม่งงานนั้นโนอ่ะนี่ลั้นชี้ไล่แต่คํามาพระเจ้า เองเส้นแลไปแล้วสงขารน่ะเปลี่ยนไล่เปลี่ยนไล่တော့ทุกสิทธิ์แท้มาอ่อนออดอยู่ซึ้งก็เลยอมตะลับบะเลยเงเงเยเยเนี่ยอะลองตับเป๋ได้ปุ๊กกูออกดั้นซาได้ก็ไม่เข้าหรอกกูอมยุ่ญแยกได้แท้อ่ะผิดหลอกได้อยู่ได้อยู่ได้มาสงขารนี่เลยตลอดทุกข์สรรน่ะเว้ยอะยังก็เลยตะคามาไม่เห็นรู้สุ ตมันนี่ก็หลุดเลยไล่ส่งซ้ําญาซ้ําบดุแลเบวาแลตีอ๋อไล่ส่งซ้ําญาซ้ําปีนี้ก็หลุดไล่ได้ตมันนี่ก็นอกอ่องคันไล่ตัวพระเจ้าลองก็สงขันพี่แล้วยุบเปลี่ยนถั่วตองงาลงกาโคราเสยโหลสุดแต่ตองนี่ก็อมตันป้อเลยไอ้นี่มาตองงาลงเนี่ยก็ตะลงผิดแต่ปันตวะตองเบ็ดกูจั่วตัวนอกก็ไล่ตัวจ้ะเลยปันตวะตองฉีหยอดได้อาการจ้ะ พระเจ้าหลองหาเยยัดด้วยเนี่ยญาติมาถ่ายไปแล้วไอ้เนี่ยกาก็หลองไล่แต่ก้าวเนี่ยญาติมาเข้าคู่เนาะโหไอ้ดีไอ้งั้นนี่ตรุซ้าได้สิงห์นี่คว่บไปหลองไล่แต่မျိုးสုံนี่แหละทําไมอ่ะแลမျိုးสုံแห่งอ่ะแลမျိုးสုံไอ้ห่ากูคงมีดีตาตัวตุ้ยจ้ะตุ้ยတော့ตมันนี่ก็อนิกัดไปแล้ว จิตเตชาอ๋อส่องเนี่ยหลัวส่องไปบิญญีสีตัวตะเร็งปุ๊ดเลยไอ้นี่เห็นไล่แต่ตูรอเซฮาปันตวะตองฉีมาซ้นพ้งไปนี่บาเลยสอบิญญีอ่ะอาเจียนสีพี่တော့ถ้าชอบถั่วละไงไล่ละแกเลยไล่ละတော့พระอาจารย์ลงนี่เนี่ยด้้วยได้อาการนานายောက်တော့ พระอาจารย์ลงเมียนไล่ได้ครับทุกสิทธิ์แท้มาขึ้นเมียนเนี่ยจี้ไล่တော့อยวยเจ้งก็เลยตึกไม่กว่าจ้ะอูปอเนาะตึกไม่กว่าได้ครับမျိုးยูนี่มีเด้อปอเป็นမျိုးยูอ่ะลาดาตรงเนาะสอพระอาจารย์ก็บอกเด้หิหมดตาตองฉีก็ก็ตละต้ายมาไถ่ตั้นမျိုးยูဖြစ်တယ်ตาเกวินเมียမျိုးก็ลาเกิดอ่ะบาตัวอ่ะต้อถั่วไปတော့ อมันเตยาโกชาวยผู้ทาวระญิงจันทร์เนี่ยนิพพานอญิงดักโกชาวยผู้ถั่วละแก่ดาบาลูกตู่เจ้าโกชินปะเปียวเลยเปมิตาระเมญีก็ยุบเมียนไล่ถาเนี่ยเวตูอ่ะขึ้นเมียนตั้วพี่တော့พระอาจารย์ก็เงยตีတော့อแก่เปียเมียตูเนี่ยดุดุนี่มั้ยဆိုလို့ရှင် ทีนั้นซี้เซ็งตุดุกูต้วยพี่รออุชุจายาตุ่นายกมาณีบาลูกดิโลไผ่ขอไอ้นี่มาพระอาจารย์ก็ทีนั้นซี้เซ็งกามกุญชันตาฤกูไม่รู้จริงลูกตุส่นลาเกเดอาจารย์ရှင်ปะดาปรมะซงต้วยดาเวเนาะพระอาจารย์ไม่ผิดเลยเผยมิตรตาก็รมะพุทธะเนี่ยพุทธะเยล้องเนี่ยไตฏฐะมินทาบวชดิโลต้วยไล่ดาไอ้นี่ก็หนีพี่รอ พระอาจารย์เตียอ้าถอดไล่ตาเตียอ้าช่าน่ะ6เน่หลอกจ่าตัวนอกพระอาจารย์ผิดเลยสบายแล้วราชโยคะนี่ถั่วไปแล้วปารณดีมีกราโหมมาอิติปตนะต้อมมาตั้วไปแล้วตะเบ็ดสัจจะเตียฮ้อไอ้นี่อิติปตนะมานี่ยังก็หนีไปแล้วเตียธรรมน้าแลลาได้ปกปุริ ตะซะตะซะเนี่ยเปียล่ะนอกซ้อมมายานะอปา60ปอดีที่อ๋อญาปียาละได้ครั้งยัสสอเปียก็เอริยานะอปา60ทุรุยัตติตาตนาภุตั้วจาโพเสร็จลุบพี่တော့มิมิโกไรก็ราชจุปีเบ็ดกูเปลี่ยนถั่วละเว้ยอุรุเวลาต้อเบ็ดกูเปลี่ยนจั่วละเปลี่ยนจั่วละพี่တော့อุรุเวลาต้อเด้มาตรุเย อายุสะอันใดเตยจิตนี่แหละยะติตะถองชื่อ
อุรุเวลากัตตวะรู้นัตถิกัตตวะรู้ขยากัตตวะรู้สุเรญีหนองตรงอย่างอัจฉัญญะตะทองเนี่ยไอ้นี่มาณีจ๋าเราเมษวะพะยาก็ตรุโกเตียะธรรมขอเปาะซีอยู่ไอ้นี่ญีหนองตะทองโห เตยาติเสียပြီးတော့တပြည့်တာဝကအဖြစ်သူတို့ကိုခေါ်ဆောင်ပြီးတော့ခရာတိတကနေပြီးရာဇဂျိုဘက်ကိုကြွလာတယ်တရားအမထုတ်ခင်တုန်းကဘုရားအလောင်းဘွားတုန်းကတခါရောက်ခဲ့တယ်အခုတခါဘုရားဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်တနစ်ကြော်လောက်ကြာတဲ့အခါမှာဒီကိုရောက်လာပြန်တယ်ဟောနော်အဲ့ဒါလို့ ထရင်တွေကလည်းကြီးလာတယ်ပေါ့ဂေါရမဗုဒ္ဓအင်တမတ်ထူးခြားတယ်ထူးခြားတဲ့အရည်အသွေးတွေတရားဓမ္မဟောပြောတယ်မှန်ကန်တဲ့တရားဓမ္မတွေဟောပြောတယ်မြတ်သောအချက်တွေကိုထင်ထင်ရှားရှားချမှတ်ဟောကြားတယ်လို့ဆိုတာကဘာမှာထိုဒေသမှာပြန့်နှံ့ကြော်ကြားပြီးမြတ်စွာဘုရားကြွလာတာ ราชโยคีမြို့နာကလက်ထိဝနာဆိုတဲ့ထန်းတော်ဥယျာဉ်ထဲမှာယဟန်တထောင်နဲ့သရင်သုံးနေတဲ့အချက်ဗေမိတာရကသရင်လဲကြာရောသူမျိုးသူမျိုးသားအချမ်းရတထောင်နှစ်ထောင်နဲ့မြတ်စွာဘုရားစီရောက်လာအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်ကြီးအောင်ဗေမိတာရဟာဘုရားဘာသာမဟုတ်သေးဘူးเนาะဘုရားဘာသာဖြစ်တာမဟုတ်သေးဘူး သို့တော့ဘုရားဘာသာမဟုတ်ပေမဲ့လို့သူတော်စင်သူတော်မြတ်တွေယုံကြည်တယ်မြတ်နိုးတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်သူ့မှာရှိတယ်သူတော်ကောင်းနေအကျင့်အနေထိုင်ကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေယုံကြည်တယ်ဘုရားမပေါ်သေးတော့ဘုရားဘာသာလို့ဒီလိုမဟုတ်သေးဘူးပေါ့အဲ့တော့လူ ဒါတော့လူရဲ့တဘာဝပဲလေထင်ရှားကြော်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူလာတယ်ဆိုရင်သွားတွေ့ကြတာပဲเนาะတွေ့ချင်ကြတယ်ဖူးချင်ကြတယ်ဆိုသွားကြအဲ့ဒီလက်ထိကနာတဲ့မှာမြတ်စွာဘုရားသတင်းသုံးနေတဲ့အချိန်မှာသွားရောက်ဖူးတွေ့တော့ဖူးတွေ့တဲ့ထဲမှာလူမျိုးစုံပါတယ်တုံးနဲ့တူမတွေ့ကြဘူးတစုကမြတ်စွာဘုရားကိုမြင်လိုက်တာနဲ့တေယုတ်တေဝုတ်ချပြီးတော့ 40ကပြောကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိတယ်။အဲတချို့ကတော့ဘုမချဘူးလက်အုပ်ပဲချီတယ်။အဲ့ဒါလိုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပါ။တချို့ကတော့သူဘသူပါဆိုတာနာမည်တွေလျှောက်ပြီးတော့ရသော်ဘုရားကိုတယုတ်တိပေးပြီးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိတယ်။အဲတချို့ကတော့ဘာမှမပြောဘဲနဲ့တိတ်တိတ်ထိုင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းရှိတယ်။လူမျိုးစုံပေါ့ เมษวะพะยาสิยောက်ลาได้อาคันปรมะพะยานอกก็ป้าลาได้ยะเตยบวชก็ลาได้ยะเตยฮองยะหันตะทองก็ตรุตุ่ยတော့ตรุနိုင်ငံသားတွေကအဲ့ဒီยะเตยတွေကိုကိုးွယ်ကြတာနှစ်ဘုံတော့อ่ะဥရုဝေလာတို့ဥရုဝေလာကတ္တဝါတို့ခရာကတ္တဝါတို့နတိကတ္တဝါတို့ဆိုတဲ့ညီနောင်သုံးချက်ဥဆောင်တဲ့ยะเตยတွေကိုကိုးွယ်တယ် အခုဂေါရမဘုရားရဲ့နောက်ကသူတို့ပါလာတဲ့အခါမှာသူတို့စိတ်ထဲမှာတွေးကြတယ်ပေါ့အမျိုးမျိုးဂေါရမဘုရားကပဲဆရာလားဒီအသေးတွေကဆရာလားနော်ဘယ်သူကဆရာလဲဘယ်သူကတပည့်လဲဆိုစဉ်းစားလာတယ်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာဥရုဝေလာကတ္တဝအကြီးဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ကမြတ်စွာဘုရားကိုဥတိုက်တကုတ်ပြာရိဟာပြဆံဝင်စားပြီး ဖះကိုဥတိုက်အယုဒိပေးတဲ့အခါကြတော့မှအားလုံးကအော်ဂေါရမဗုဒ္ဓကဆရာပဲကျန်တာတွေကဂေါရမဗုဒ္ဓရဲ့တပည့်အဖြစ်ခံယူကြတယ်သူတို့ကအဲ့ဒီတုန်းကရစ်ပူဇော်တာတို့ရေချိုးတာတို့သူတို့ရဲ့အယူဝါဒဘာတော့ဆိုအကုသိုလ်တွေကိုလုတ်ခဲ့တဲ့အမားတွေအဲ့ဒါတွေတန့်စင်မှုအတွက်ဘာလို့ရမလဲလို့ဆိုရင်တနေ့ကို၃ချိန်ရေချိုးရ
sẽ cho lại lo xin, tôi lo cái này, agu đồ đi, sẽ cho biết thay yao đây, à, anh em mà cái này thì đi yêu xa xí đi đấy, mà cao mồ đi lâu thay lo xin, anh em mà cao mồ đi ba biểu đoạt ông số bây giờ, sẽ cho lại, sẽ cho lại lo xin, mà cao mồ agu đồ đi biểu đoạt lại lo yêu xa, thì cái này khi mà đã cho ba đại đi cả, khó ra xí đi đấy, và lâu về, mà cao nào đi lâu thay thay. พระญาติเข็นท่านคอมเพสชั่นลงไล่เลยสิอภิเษกพระญาติเข็นก็หลุดเตะหลุดสุดาเลยสิเนาะอายุสาริเนื้อเมื้อสิเลยสุดาโหมัดตาถาบ่เนาะพระพุทธมาอะไรหลุดบ่เข้าผู้อภิเษกสุดาที่โกโกรันจูลนทาได้อภิเษกตะคุพระพุทธอย่าสอนเลยสิอภิเษกจูลนทายินโทอภิเษกจูลนบิดาผิดติด้วยจ้ะ biến lo giá là rộng hậu vụ, tôi đó cao nào thì nhàn nhàn lâu bị biết cụ biết lo miền này, mang cái này ní ở đây, để ở đâu mau chân chân được cụ ăn thâu để xuống, thu biết cái lướt để lo nhớ sợ nhà họ, nó, thấy anh ní cả, khuyên bạn yêu, trong bạn yêu này biết cái lướt hạt thì lướt rộp vô rộng hậu vụ, có nào đâu ạ? Bây giờ cả ông cả ta này số lại để khám, để cho ông cả ta này mà biết mà mi đi xí đó thu biết được bao nhiêu bao nhiêu tiền cho ngã được, cái đó là số là, cái đó lại được tiền cố sự thế mà xin đó, xin đó để khám cho nó, đã được đã ông nuôi nuôi này sẽ phù để số để ác đồ nào tham lam, rồi đi nhà mà ác đồ nằm yêu khoe mà lâu lâu biết được ác đồ biến đổi luôn, lâu mi để bỏ mà biến đổi luôn chết để ác đồ, thì nó khó xin. Lâu lâu chết để ác đồ là lâu bi đã chết rồi đấy. U mà mày, chỉ nói câu ta lại thả xuống, ta bi đã chết rồi đâu là? Anh ta bi đã chết thà ở bờ lâu biến đổi ya, biến đổi ya. Thôi thôi, phụ ra cái lý cả, biến này số là bao nhiêu? Ồ. Nhất sao bây giờ cả phần đi bản đã âm mưu mà cao mưu ở bên nghề cha sinh này nè chỉ là vừa mà ở tết tuổi đấy gió cảm nhà đấy, ở đó đi lâu hả mà cao mưu tụi nhà đấy ta đã ác cú đủ chết, ở đi ác cú đủ mà cao mưu lúc nhà miền nam bây giờ ở đi mà cao mưu của sao nhà, sao bây giờ cái cảm cao nào đấy chỉ biết sắp bị chôn ra, ở đi nín này đi bản đi bản đã ác cú đủ cho lo lo nhà đấy lúc thì được chưa? Đó, lâu chân nào đi lâu bị mà rú thao bị đó, đau mà lại luôn lướt qua để sửa ra cái đó, chân này mà chân này có ai có phải xem ra chứ, đó, còn lâu chân nào đi lâu về, lâu bị rú thao đau mà lại ra này bị ra ra số lô xin yên, khuyên lô lại ra này à công bị để số lô xin nó, à trong hàng giả này đi xin để phải ai đó, đó, đó là grand đi xí là mà học, à biết cả về mà xí là làm sao? Cô lâu thả cô ấy tận nằm mà về chết thảm đấy cô lâu thả cô lâu thả để lâu được cứu làm bị được khuyên lo nhiều nè biết sửa là lâu mà lâu cô ấy về sẽ ra chỉ bảo cô tận nằm mà chết để yoga uyên là được cứu để yoga này bị được khuyên lo nhiều nè thì yoga biểu toàn là mà mâu thả mà lâu à yoga biểu để xì xa là về lý à cô lấy về đủ về cô tận nằm mà chết toàn để à cô đủ mà cao mưu lo tí à mẹ sau nhà mẹ nấu ra đam yêu mà phía ông thấy đây nè cao nào thì sẽ lâu để họ thì lâu số lâu gì cao nào đẹp mà cao nào thì gặp nhà là để khám mà cao nào gặp anh lâu để học bi học toàn bi học toàn là về đã trốn ra mẹ lý ở đây lâu sinh nick cả đàn này mang gan này lâu thì được yêu ạ nó thì lâu lâu ạ ta gặp giá so với nhà gặp hot hà đấy căn số đi cả đom yau đen đi xin đi cả ở đâu vậy chị đã bầu mà mẹ lâu lâu trong mà này rồi quan cha này rồi số ra lâu lâu chết để agu đồ của biểu ra mà hậu phu ở đây agu đồ bỏ mà thật là lê lê xây thế mà bù bán này để agu đồ đa ra nào thà xây bù gì mà xí đâu bỏ trong mà lại bị xây chỉ ý đoạn chỉ ý đoạn lưu lê về thì ông này thì học yoga số mà xin đâu mà lại nó phải cả chỉ ý đoạn đấy khuyên đoạn đoạn này đi khám đoạn cô ấy lấy sinh ra lâu ý đoạn
đi hào gì nhon à, nó. Ta cho một, tu nhiên mu độ bế sinh. Rồi anh em này ngang ngang rồi chị, lâu thế nhá, anh cứ đuổi đi chiu, nhà lâu thai mà nay đi chiu lại béo đó. Này lâu thế anh cứ đuổi đi nhà đi chiu lại béo đó. Ở đây lâu béo sẽ đang số lô xin, chỉ để mà đi để ngã đi ha, anh cứ đuổi bảy chín ba ông là. Anh em đang đi chiu này là số lượng tăng sinh này mà bỏ nó. Ở đó nó cái lưu đi ha, đặc khác thì anh cho rồi sinh ra một tay bị rồi mà suy giảm u lụt được béo nó à đi nhà ha cô na cắt này về mà đi chừng nào đi họ nó ê à khu về ngô mi lồng đông không xe khác số này thì ở trên này đấy ở đây gì đi ha nào thôi giờ nó nhớ sao bây giờ này tùy đấy cả mà ta đi xong nó bị đó thì ở đây nhà bị rồi nhà nào đi chết bao giờ xây chắc phiêu sinh bao giờ đấy bỏ đi lúc chết đó ở đó tôi được về mang đi là bởi vì ta ra mấy nhiêu rồi nhớ sao bây giờ cái nhà họ đấy tôi bây giờ đang gọi cái nhà họ đấy cả bà ra xa họ rồi rồi đà na rồi cứ đồ hàng lâu tiền này rồi là sa đà na bị rồi đà na sau đi đấy cả mà cố chân đi là sư phụ lưu đấy họ đi là cho họ đà na này đi là sư vị rồi lúc gì đấy chăn nào đấy nạp gì giáo phu sư ra lười đấy nạp gì sư ra bê lô chăn nào đấy rồi họ nạp gì cháu họ đó cả lũ sư ra ở chỗ nhà mà lũ chăn nào đấy si quay đầu mà về si quay gặp lâu nhát đấy nhát nhát đấy si quay về lũ chăn nào bỏ cứ tôi cầu mưu sư này về nhát nhát đấy cứ tôi duy lâu mà bỏ nó ấy rồi nhớ sao bây giờ đà na cháu họ đấy đà na cháu này lưu đi hà sĩ quên ra lão đặc khá tì la cháu hò đấy, tì la của ai ông chú bi, cô trên đây ai để cầu một chú sa là, thà na tì la này biết rồi, cầu này vùng giàu thế, chăn là du khai để ra đấy, ở đây lúc lúc bị rồi, nhớ sao nhớ, nào giờ là bà hò rồi nữa sao, ở đây nãy bị mà xí để chăn là đi, rồi lúc bị mà xí để chăn là, cầu cầu ai ông đi xí là, em đang ăn đi em nhớ đấy, đó, cầu cầu khán giả là chỉ đi đi để cha của mình chị này cái này khi mà ta thi sự để bồ gù ria ý gì gì này là mà học phu chăn nào lì lì sweat đi nhà lì lì nó chăn nào phu gan này bây giờ xe toàn mà trao lộ lên nhà mà à lâu chưa ra bây giờ đi cha bio lâu lâu này là đâu số về học xe mà trao lộ lâu cha nó chăn nào lì lì chỉ qua lì lì thì số yên xây đi stress nữa rồi xây phi si mù đi nhà đi đi nãy ngày này mà anh nói đốt đất anh ngày này mà xây lưu đi ha ai sẽ đi nền này bộ xí nấu chả mà chả nhớ ông nhớ đang pi loa bi rồi nhớ chả Hong Kong nó Japan nó toa chỉ pi pi toa để lưu tiêu mà mới xí nó pi nhớ chả mi tha lại mi pi à lại cá rồi lại mi cái đi vậy thay đi bỏ vào đấy, nếu mà nên để xem lâu lâu này đấy, cô gái nên đi nên gần lâu này, nếu mà nên nấu cháo toàn bị tụi nhà này, à lâu khi nấu cháo toàn lâu xin, à lâu biểu toàn này, bây giờ ta giáo một lúc, tôi nói học phía bên cùng mà toàn là đâu, sẽ yêu điều lúc xin, nếu mà không là đâu mà, ý sẽ đi phá lúc mà nhà ủ đấy, xe lên tàu bị rồi, lâu cũng bây giờ, mà toàn này nó vừa lấy về số mà sẽ yêu được chứ. Đã Japan nó Hong Kong nó đi đâu đấy là vì solution, cái luôn này ngày này mà bù cho số, cái đó stress rồi, mình đang làm nhà này, lưu đi ha, ai à nay à đấy mà ba chỉ lưu rồi số, thi cam cũng ai ôn đi đuổi phải bỏ, đã đi đuổi sáng đi, nó sáng đi đấy, biết đi, mình đang làm nhà này số là xem nhà, nó ai đi cam cũng ai ôn đi cũng lên luôn lại mà chăn đã ra số là nhất là nhà sinh viên ngã gục cái thằng ngã vào lục khoản, ở đây lục sinh viên này để cả mà, cám gấu ayu này biết gọi là miền là đấy, cám gấu ayu này cái sung khoái, đi thay nhé, chiếu gọi là tì là vị số để cả mà, để cái tập bảo hóa của miền mua nhà, nhất là nhà cái tư sản lý bát đi học khó đấy, ở lục khó này để cả mà,
Sít đăng ká tết chú anh đi rè, sít đăng sít đăng bố gù rè. Chá chê mê, ạ tí nhàng á, thay thay mê mê nè. Thầm mà nè bắt đất đê. Nhá sít, thầm mà sá khu sô ra, xá sít dì đó tòa chá. Phê mì tà ra mê nè. Nào bà, tất tín tất tàu nè gà, tất tín tất tàu. Phê mì tà ra mê nè, tù rè quá, tất tín tất tàu ngô. Lưu đu bây giờ ta hả? Tốt đa văn phía tòa rẻ. Trái giá hủ tí tòa chả rẻ. Tốt đa văn phía tòa rẻ sửa ra. Em nhìn mang giá tòa vì rồi. Tân đề giá kênh tòa chả rẻ lưu trí lưu bió rẻ. Nó. Thế thì nè vui sư kê sạc kê. Thầm mát sạc khu sửa rẻ. Thầm mát nè bắt đất đất. Nhớ sĩ em nhìn khu hủ giá. Ê rì em nhìn ngạc bà lưu phía bó ra rộng sửa. Ê bà vẻ phía phía. Chỉ là để tập võ chỉ để tự em mà tham gia ha, nào số biết gì trên này về sống tại em mà trả được tân em chỉ đó, nó tân em chỉ đó u lâu quá lệch hàng toàn, lâu quá lệch hàng toàn, đại gia gia đã lâu không lâu xin, thà ra cả ông người bông mà cả đại bản này em về số là chết niệm học bỏ, ê bé má má nhà đại bản này ở đây này sao mà si vu đấy, nó thà ra cả người bông số là mới siêu, thà ra người ấy mà thà ra khai nhà mới số là đấy mới sinh hạnh, nhớ đấy nhà số là đấy không mà siêu, phía trên tập võ sĩ đấy để em mà làm gia đình, phía trên tập võ sĩ đấy số là u, xin xin nhị miền đó là u tham sát khu lục khoa, ấy đi để em nhớ sinh lục khoa đấy, thì em nhớ tham yêu nhớ sinh đó đấy cả, bởi vì đó là đâu hả? Em đang mà hoàn tất ai áp chế đó chứ? Ấy thế mà, chân này đã tao ngã rồi, tất cả phần mà chế phu, đó đó, bồ đề bồ đề chế khai như lai giả rồi. Anh lo để giá tỷ đó để cả mà, bởi vì ta ra cả, nhớ sao bây giờ ba sáu đồng, xem bây giờ đây được biết rồi, miền Nam bồ đề đâu ngã, miền lên chế ngã miêu sĩ cái bài, miền lên tao đã là ngã miêu sĩ bài đấy. Ngã miêu cả bà lên được rồi, nằm ở đây cả, thấy biết rồi, bây giờ phát triển, đi nay ngã mà bây giờ phát triển, đủ, mẹ phát, bây giờ tôi khai ra những cao mà về được rồi, khát đi à, bây giờ, à tôi khai ra một đoạn, tôi miêu lên cái này, ở đây miêu lên cái này cứ giả đó, nằm miêu lên cái, đi cứ cả bà rồi rồi. Tu ô châu đệ nai ngàn ngô amanda ya ti đệ bồ cụ phaya sư ra cho lại yên cao mà về sư ra miêu lên giải sĩ đệ ấy đi amanda ya ti đệ bồ cụ cả tu cụ amanda ya đi cụ thâu bồ hò mê sư yên lại cao mà về ấy đi thâu bồ hò đệ chạy mà tu đệ ya na quyền ya yên lại cao mà về sư đệ thì để anh nào biết được đi quen nhà anh cao mà về rồi vậy, họ đi nhau lên chợ để tụi mày xem cái này, nó, à khu ở đây nhau lên chợ để công nông tụi bì bì sống mà về luôn, nhớ sao nhau sao, miền Nam bảo hòa rồi ngà tụi nhau lên cái, bây giờ phía trên này tụi này ngào phải ăn cho là ra, nhau lên này cho là bì rồi, thì phải ăn của phụ tuyên quỹ, phải ăn gì để ăn, phải ăn để ăn hoa ra. Phải ra đây anh nà quên tí quên. Họ thi hà rì vô tù nhỏ lên ế lưu sô ra hông sáng. Ế lưu sáng bì rà tù gà. Bồ đà yê ú bà tà kà phê. Bồ đà bà tà huyền phê khai yu lại đi bò nó. Ế lưu nè. Nhớ sọ bì rà tì kèng kô rò miyá hà. Bà tà mà rà sông. Bè mì tà rà mê nè nhớ sọ bì rà. Bà tà mà rà sông tùy chà rè chê nè ế lạ. Em nói đi ấy giờ rồi, nhớ sao giờ thì kinh cổ rồi nhá. Ở đây lát thì vẫn đang ăn đi, ra sẽ chịu đấy xuống ngang quen. Xuống ngang quen này cả mà, về miền đó là cả biển bì rồi. Nhớ sao giờ ở xuống sát cả bì. Ở đây mà, về miền đó là sen ra này. Ngắn này ngắn nhớ sao giờ cho ra này. Phải ăn này tinh đồ này nia, về nia xịn này. Tinh đồ này nia duy ra, phải lưu hà rồi. Nhiều này là mà quý gì à vũ, tình mà quý à vũ, tình mà ní à vũ. Nhiều này là su nhân ta nì mà chá gì à vũ, nó. À tàn tây xây mù lên xì à mê. Tòa rè là rè bố gù rì lê vè, tòa yì là yì lùi cung hù xì à mê xù rè. Thì ở chất đi nè, chì lại đè khá mà.
Bởi vì ta mình nhìn tu bài này quý lưu và nà sợ uy nhì à. Ở đây anh ngài yá đình này nhì đề mô. Yoga này bí rô lên tây mặt lạ mạng kàm hà sĩ. Mặt lạ mạng kàm hà sĩ. Nhiều đề kà ạ tàm mạng lạ nì lê mạ chá yá vũ. Nê khá mạ lê tây sạch đề nhá mạ lê tây sạch đề. Tòa yi lạ yi lê lùi kù rê. Ở đây quý lưu và nà sợ uy nhì vũ. Phải át lưu yá yên kông mạ bè lưu sô bí rô. Nhá sọ bí áo vũ dì sẽ chát lưu lại đá. พระองค์ผู้ศรีเดตางาฤดูวิลุวนะสวยอุญญีฤดูยิเสชะไปหลุไล่ไปปฐมาสงตุยัสสะพระองค์อารามะโลขอเลยอย่างอุญญีฤดูจ้องซ้อหลุดาบ่ฮู้เตื้อเนาะอย่างอุญญีตะคูลงหลุไล่เออพระองค์อะไรเฉยมาติเป็นออกหนีจ่าดาญาเลยจ้องเนี่ยกันเนี่ยหนีดาบ่ฮู้ติเป็นออกโลชีวิตาอสาอูฤดูอุมาเมนักกอนโลบ่าโล ไลงูรู้ไอ้ลูกเทมาเป็นนี่จ้ะพ่อนี่จ้องสุดแต่แต่ยังไม่ใช่เดียวไอ้เนาะแต่แต่มันไม่ใช่ไอ้เราวิลูอุ้ยเนี่ยมาเนี่ยสับยาที่เขียนกรมเนี่ยเทรนต้องเงี้ยแต่จะบอกปรมาสุอารามะรู้สุดเลยยังกูหลุดอะฮะเป็นวิธารามีเนี่ยปรมาสุไม่บอกนอกดีเป็นวิธารามีฮะตอนเดียวกันพี่บีพี่อาโก้ไม่ได้มาจีนอยู่เลยเส้นทางมา ตอนเดียวกันพี่บีเราตู้นายงานอุปโลกอุชกตัวเดิมชี้เลยนะสินายงานอุปโลกอุชกเลยตู้นายงานมาเลยตะขาดตะขาดเสียใจอะไรสิแต่บางตะการนี่สิเนาะแต่บางตะการนี่สิเป็นมิตรอะไรเมื่อไงแต่ยังพี่อุชกเด็กขามาอยากสอนตาเรื่องตั้งผู้อเมริกันอะไรลงมาเป็นตัวแต่ยังพี่กูอีจ้าอ๋องลูกจ้า เนาะได้ยินมาแต่ผมตะการนี่ไม่ใช่สิเนี่ยอีจ้าอ๋องสอนยังจ้าดูที่เราไม่ถูกทัดด้วยแต่บางทีพามีเราตัดใจเราไม่ยอมตัวเนาะอีจ้าอ๋องรู้จ้าสิจะเนี่ยปกุฎีสอนยังจะไม่ได้ดูน่าเลยเลยน่าเลิศดูพามันก็ตัดเนี่ยปกุฎีตัดหางก็เนาะอภิเบียร์เนี่ยปกุฎีเบียร์ที่เราไว้ได้ยินอุชกตัวเราไปวิ่งนานไหมอ่ะตอนนั้นวันบัวเนี่ย ได้ยินโอชกเอ้าดูมาที่นี่ชาเลยมีเบียจีกันดูร้องสโลชิมหาก็ตลาดเมนี่ที่ตมีโดแต่ตอนนี้ก็ตลาดเนี่ยมาวนมาต่อเลยเมนมีกันตัวเองมีเบียเวเดฮีมีเบียลูกคอร์เอรีน้ามาเอ็มดามาเยอะเซนลาบาร์เรลูกนั่นไม่จีเลยเขมามีเบียเอร่าเบียวิ่งตลาดเมนี่มีเบีย สาเรมาที่เราเทนิชาชาสิเอริเวรีฮีมีบียาสุระสวยจีมิโอจีกันลาระบาลุสก็ตลาดไต่งูสวยอะไรเพียงส์เพียงต์มีโรเอริกันนี่ลาเกล้าสุระสวยจีมิโอจีกันลาระตัวมีบียาอชีเก็บเอริมาเบบีดารามีเนียตอนเดียวกันเบบีเมลุตั้งมาลูเรลุเวตั้งมีโกไม่จำมาเช็ดเลยตัว เอรีเวรีมีบียาจีโกวัญญาเรเฉยมาบาปเช็ดเดียวส์เพียงเมนี่เลยยงด้วยกูเต้าเช่นเช่นยันจัดเนาะจันยังไม่มาเช่นยันจัดเช่นยันจัดเนี่ยครับแต่เพียงยี่ตัวอาตามมาเปียวเพียงนี้เลยมาเปียวเยาว์บ่เนาะมีอุติปีโรนี่เลยครับแต่เพียงยี่ปีหลานเราเดี๋ยวเพียงนี้แก้ขับปีโรพายอกับเช่นเลยลงมีโร เราส่งมีบางอย่างได้ข้าเจ้าพี่เนี่ยเลยยงด้วยกูเต้าเช่นเนี่ยใส่ชีวิตสรุปพี่เนี่ยจะด่าบ้าแค่รู้เลยส่งมีรู้ช่วยด่าไงเลยอยู่มีรู้ตุ๊บตุ๊บเลยมองกูตัวดูสิลีบีตัวเองเนี่ยชอบมีรู้ได้เลยมีบางอย่างได้เลยเด็กข้ามาเอรีอาตาปีตัวที่เดินจ่าเลยข้าเจ้าไม่พัดเลยเพราะให้เด็กอ่ะไม่รู้ไม่พัดจังสิ มีบียาเย่โกงเนี่ยก็ตาฮะเพียงนี้ยังดูเฉลยไหมเพียงกูตั้งเลยไหมส่วนนี้ฮอกเกนทัวร์เลยเนาะเอร์ลูเลยฮอกเกนทัวร์อย่างมีบียาจีก็ตบผมจ้าวตุกเลี้ยก็เพียงกูตั้งไม่สมไม่ใจเลยว่าบีโร่ตัวเร่ไม่จ้าไม่จ้าทัวร์ทัวร์บีโกงเปียจ้าเอาจูซาร์เลยมิวมิวโกงเปียจ้าเอาจูซาร์ไปไม่รู้ไม่ยากูเนาะ
mà ông miền nói xong bây giờ nhớ tí để khai trả rồi mà lâu quá hụt trên trả xong trả này trả bị tám giờ thằng ấy thì mấy bây giờ cô ông chết trả ông xong bây giờ cô ông nên nề ra thì lâu đến nề ra cũng mất ra câu sĩ được khỏi này xa đây mà cô ông chết trả bây giờ nên nề ra phải bây giờ tôi cái lý là bây giờ người ta mà xong lâu là hụt bỏ nó nào xong trả rồi ấy thì mê nà lì à mùi đà về ta xa tất tất xong là tôi phải bỏ nó ta lưu mẹ vũ mùi là để khả chá tu á sá tá tá lưu khó ra á sá tá tá trự mà mùi kè ngá vẻ khí yá yán tu chết là để lưu lưu sống thế nên tu lưu tá phá gà nè khí lưu chết là nó mà mùi kè ngá vẻ yán tu lưu sống thế tu á rì nà mẹ nè á sá tá tá trự lưu thì lưu nà mẹ bế lại đá mùi là để khả mà lê bây nhí á chết đê ta chê mát ta yô hó thì cái lý lý của tôi chết chết đấy khả mà ta khả đó ấy đi cái lý lý mình nói lý mà lẽ mà khu nà bao đó khu nà bao đó cái lý lý cho lưu mà nhà ngủ cho lưu mà nhà đó bởi vì ta đã mấy như là dấu mà tế giá xì hình sống chạy này đó ấy là nè mì bì á dì cái lý lý của khó tỏa bì đó mấy như lệ thế tỏa thế đó bì hình như ấy đi cái lý lý khu nà ngủ cái lý lý là cái lý của tu bồ tát này ngôn bi thà ngôn bi thà để khai giải đó tất cả là bọn nó lui về an nguyện này an nguyện này sau đó na ra đi tất cả đó vì nào sâu mà bây giờ bồ tát thế mà về ở đi bi đi bao giờ đó ở đâu có bây giờ như thuê mà bị phụ để miêu cha này nó ta bỏ mà để lau chết này được rồi đi luôn lâu khẹt ai là nên đi ta lấy chi là nào sống chưa đó đi ta lấy của bựu các nguyện sĩ ông lại đó rồi thì bựu các nguyện sĩ ông lại thả đấy thì bựu các nguyện sĩ ông lại đó thì bựu này bao mì bì thì bựu này tại trong nhà nhà bề mi ta làm mình của tập phụ chú ra này đó mà bề mi ta làm mình như vậy quá ha để chế nó phải ăn đi à tất cả làm sẽ cả đi bây giờ để cái cuộc sĩ công sĩ là nào công này biết sống này bây giờ như vậy tại lúc bị đau thì ngồi lại về, để nhớ được cái ấu chục, ở đó để nhớ chả đâu, thì bữa nay cái siêu này đấy, khu cái lưu đi à, đất đồ vị, đất, mà xe già vú đấy, mấy đi đại này lối xin, mấy na đi đại này lối xin, bây giờ chỉ phụ mà lười vú, mấy na vậy, thì pha cái mì đồ à lại, đất đây mà chỉ điều vú, đất đây mà chỉ điều, ở đó tu tập đi rồi, mấy bây giờ lâu, ngã lại phải ăn tập đi, phải ăn lâu mới xong rồi, tại đó. Tại đó nó hoa nái dòng tòa bí rộng. Phải nhìn ngô tâm mê sâu bí rộng. Thầm nhau ngô bóng mà chi bí rộng. Nán ở đây quên là ghê đây là khả nông. Sa thật đại khả. Nán ở đây quên là đây khả. Mà tu cháu cháu lo là nán ở sau sau này mẹ hay xì đó. Quên là đây khả chá rộng. Tu mù yà. Mà quên yà rên đi yà. Tu mà mù yà hù. Ta về phía phía. Ta mì về phía phía. Phía nán dòng sâu. Quên quên mì xì hù. Mì mì xì. Ở đó. Quên là đây khả chá rộng. Lâu nhau ý thì là tuy là tôi phán lại thả bỏ nó. Phán bí rồi xa ra khả mà bao mà trầm nhau loa tuổi là chỉ đó. Thế rồi mến á đá bà lâu phụ lệ rồi xa. Bí nhiên ngô tâm lâu. Bí nhiên ngô tâm lâu xa rồi. Mắt đi là tôi phán cháu khai thả bí rồi. Bà hạp dấu lên. Bà tôi khai lộ lâu đá lê xa. Thì bà rác khai lộ xa. Thế rồi mắt đi là bà hạp dấu lên xa. Ê, mến á gồ lê tì đàn bí ạ mê. Thì bà rác gồ lê tàn lê tì đàn bí ạ mê. Chán nét phô nhí đi, con nông tì đàn bế à mày đồ. Tôi nói, bió chạc, sô bió chạc. Ê đi mà, trả chốt mà đi à. Hà chán nét cụ rò rì nè mà xài mù. Chán nét cụ rò rì nè mà xài mù. Mên nà nét trì vô rạp phải, dì xì thế, tôi nói nhau phải ta. Trả chốt à, ế đi lô xô. Nào trả chú chả rò. Bà mà lâu nè, bìa nhí xì, chào chà, bìa nhí xông ra đại đàn lâu xô. Nào đã ô xu là ả lưu xu. Xu nhạc bì. Nào xu. Xu bíu đi. Ả mát đi. Ả xa gà. Ảo bì bì yên nhí xì yào tòa. Yào tòa rè khá chá rò. Bì yên nhí xì đi. Tu tà ảo. Bà lúc hồ lè lè xu. Đánh bì lù chân lù. Bì yên phía chân. Ô bì yên phía chân. Lùa bà rè ra. Mên đánh bì bè xu. Bì yên tu. Ả nà ả lại đó. Nó. Lùa lùa bè bì lại đó. Lùa lùa bè bì lại đó. Rồi yà tòa yên. Bì tòa rè thù bò mưu bò. Nó. Ả nà ả lại đó. Ở đó, anh lại bị đó. Thì bà rác ở đó, phía áo của tác phụ.
lý đó mà để lo bị miêu miêu chiu ra đấy bố, ai là nó tha lại, nó, ai lu, anh ra lại đây cả, nó đây cả, điều ra cả, mình na đấy, bây giờ như là xây cha làm hậu phủ đấy, à cứ chơi anh ra bị đó cho mình na của biên bi rồi, anh ra đây bi rồi, phan khang lấy mẹ, lâu mới lâu, à sao cháu ông lâu số, tôi lấy, tôi phải thằng tôi bi rồi, chén cha lại cả, nó, thằng tôi chén cha lại. Về mi ta ra bồ hòa, để cái sinh ra chi mới sinh, ta bỏ mà em đã mất chết rồi, nó chết luôn ai chi luôn, thì biết gì đấy, tu ta lấy mẹ ra là tu chỗ đền đi đấy, ta về mẹ luôn, tu ở cao về ba má mà lâu về này ta bỏ mà yêu chi đấy, ai ra đấy hả, tu bồ hòa, ma duyên chết đấy luôn, biểu hòa mà bỏ, nó, ai ra này, nào số mà tu thong cha khăn này à. Thao nên cha này khả mà bà thú mà tui quên mà xíu, tui ấy mê rô vui rì hì mì bì á bè tui quên xíu. Ở đó, mê rô ngạc, xa yì ra tỏa tỏa chú ý đẹp bó. Nào sống cha rô, tui phì, mà ngá rô thao nên thê thà bì rô. Thì, tì hông lâu đẹp bó bó, lên nè tát hàm hô phê nè tì hông lâu. Ở đó, bì bì á gì gà, sa chui nỉ lụ bị bia gì quên lụ sa chui nỉ lụ vì như vậy tết sinh nỉ đấy so, em nói bị bia gì sa mà chui à bu so rồi phải lâu lâu trong so bị bia gì à, chỉ mỗi chỗ bị tu khăn à cô sẽ đủ vừa đủ để vào đấy, còn nó tốt bị rồi, quốc biên quốc biên toàn, vì như vậy anh bị bia cô tốt cả đấy, sẽ đủ vừa đủ sa đều, sa yên anh ấy thì lụ miệt đạm này, nào sống chờ rồi bị bia gì và thâu nét toa quên so rồi bịch lại. Tôi không biết nhà đâu, sao chắc lại thế bỏ nó. Ê đi mà nào sao cháu vô đây đây bỏ nó. Thông nếm mà bởi vì ta là mình nhìn bởi lúc tất xin đi rồi sao đó. Bà mà xa xe à mê xin lên. Tốt đẹp bằng sao đó. Sao nguyên ra bí rồi, xin nhàn sao bí rồi. Nì ra. Xin nhàn sao bí rồi nì ra. Ê đó lúc nì yên này nào sao cháu đó. Bà lúc tất xế nì tà lê tù mê rè khá, xế nhàn sao bì rò nì rè bù sông. Xế nhàn mà sao nài ọng sao bì rò chì bò á gù đá khuê khai nài thà, nó. Chì bò á gù tình ông nà nè khuê bì sá tì khai nài thà. Bà rà mà rò sát đà dì á đá nè quên là rè khá chà rò, bì yên yì gà. À thên lùi tòa dì, à thên tâm yếu yào tòa dì rì. Ồ, thao nè mà nì á rò tù bó xây tù sà bì yên nù bà bì yên á rà chà rò. Tu ta gà tu, tiêu yêu gà ta gù, ná lê ông biểu lụ. Ta gà ngá gù, thong ăn lụt đồng mà. Ê rô, bố xây đi vào đi, biên mụ, xây phụ. Sát đà thì lụt đẹp thầm mà yê lụ, xây thế mà quán tả tòa thị ra. Nào giá rô mà, sát đà thì bà lâu là rà rô, sò, chi vua thả nè khuê vô yà là rê sù rô mà. Kê mê nụ, bà yê yê, à mê yê, lâu bì rô, lô sù bì rô. Nó, ê lụ khả lê yà, chi vua thả khuê. Ở đó bây giờ là mình chỉ qua đá khuê khai ra đâu, bà má bì mà bà bió ra đâu đó. Phải ai dìm dìm bà má phân nạc sĩ kê lù lù, phô yi chông nè phân nạc sĩ kê lù lù, thì lù đi bió ra. Thế kê ra đâu mà hô bọc, nó. Phải ai bánh tình khùng, bánh tình là bí xì à tông dân xoá xì đi, xì đi đi mà. Bánh tình là xì đi mà, bí xì à tông dân xoá. Xì đi áo khẳng xin tông dân xì đi, nó. Xì đi áo khẳng tông dân. Rồi xuyên được phía đề ra nhiều lúc bỏ, xin xin, thì phía xuyên ở đây bộ ngàn nên đề ra là nhiều. Ở đây là bánh tiền bí đọt lưu ra xe đông ạ. Bánh này bông bí đọt ở đây mà lưu lê xin. Ở đây mà, mấy yêu mà tiền này, phân án xí bí đọt, xóa xóa cá gà lâu khe lục chất thả, nó. Hô lô tăng mà mà hô hù, xóa xóa cá gà lâu thả tự bỏ. Ấp dịp chất thả, xóa xóa cá gà lâu lục chất thả. Phô yên châu này phân án xí lô xóa tự lục mà hô hù. Phải vì ta mến nụ, có ta là mến nụ, xe rung hà xuyên, phải hát chóng tỏa rẻ khả mà, phải nà xí tỏa chả rãn này. Thôi đó, xí là rẻ xin nền nhiên nì đó, chóng biên bệnh mà thả kết. Và cái này khi chả rõ bảo nhạc xin nền, cá xí quên là rẻ, phải nà đọa chút, xe vĩnh xí quên là rẻ, mô rô xanh kê xí quên là rẻ, phải nà đọa chút. Thế kê gà chú yạc mà nguyên mê nền nì yạc mà, cá rù, mô rô xanh kê rù, phải nà ta bảo quá cha là mà biết đâu vậy này, ta nói na này này, phân nát phải tòa bị rồi xoay này cha, phân nát rồi là, cá gì là ra này sai, tu á, nhân này yên được khỏi được không, cá cái tu để nhân nhân,
sao bây giờ lại phân nát để cao nè xin mà nó sang cái là phân nát để cao nè phân nát xíu quên đã thà lâu chỉ ở biên mà hậu vụ để cái hiểu đi lấy ra để anh này mà nó lâu so cá để anh này lâu rồi nó biết chết đã để bỏ nó ở đó là về trả lời của nó là làm gì chết đã để bỏ ở đâu mâu về này thì phải à bản tin này này mà tôi bảo mấy u mà đi mà đi mà sao lâu khai đó tâm nhân so cá vì nó lâu khai luôn thì chỉ qua đã khoe khả để luôn thì nó sôi rồi nó ở đó về mình đã làm gì hả nấu sớm mà chỉ qua đã khoe vì sao đây khăn này à để khám mà yoga vì nó đã áp chế là đâu khai u phải à u ai u biểu vì nó đâu khai u đi khăn bây giờ cái này vì nó họ bảo đó họ đam mê họ đang ngon phía ngủ đan đà bi đó, nấu sớm mà, suốt đời dạy cha đó, nay là sáng đó, rồi bây giờ ra cái công hoa cả, thì sống đã mà cao mu lục vô nó, sống đã mà cao nào cả, ở đây càng lẹ bả đấy, bây giờ bạn lâu vậy, mà ra lẹ bả, em nhớ cái chăm bì ra đi cũng mà lại vui, thì ta lấy được vậy, nên mà thay mà thao nó. Vì thế này mà thay mà thay vô ta chết đẹp xây này lưu lại thay ra hò nào sống giả rồi ta yếu đâu khá bế mù tu khăn lấy thả tư yếu chú yên chếp ế lưu chú yên ổng lấy về căn chá mạ gá đi vẹt của phán đi là này lưu biểu ổng chá phê án đi á chí nhu bí rộ nhá xa phía á gồ vì lưu ổng ưu yên nhu bạch mạ dông lưu đế lưu bí rộ phê án này bạch mạ dông tuy đế chạy mạ vẹ tó đá bán phía bí rộ bố đá bá đá xếp bí phía đi ăn tặng áo chín nhiêu đấy, nào số mà tuần này ngà mà số lối xin, à mấy thâu thản, nhớ so phía về thứ bít tàu của các mang lối xin, đó cả u rì ya, à gì mà vừa u lục, thì lục u rì tâm mà bị rồi thâu biển thản là xịt hết nó, u rì ya, à gì mà vừa u công khuyên lục bị thản, cái lâu thì ông tu, ta đã là đoạt cao nào có, cái đó luôn lâu đẹp bây giờ như hả, nào số giờ đó nán cha khai ra bi lo, anh ta đến khai ra bi, thằng này mà ở đó khai ra này, lâu chừng tập cho chén khai ra này lục đi lục vào, ở đó tuy nhiên căn chế mà đi ha, sau lúc mà ra này lo, đi lục phan đi là bi, từ đấy khai ra rồi phải yếu đó rồi nó xong, tao đã làm chết đó, từ cái đó tôi yếu thế nào, tu tì đàn nạp gì đó rồi yếu thế nào bố, ở đây mà yếu phải này phải yếu đó rồi, sao tu mà để nạp gì mà, alawa cá rồi, bông na cá rồi, blue osu để mà đo bi luôn, blue đo hết đấy, nạp blue đo hết đấy, tu nạp mấy cái, sanh hoa đà ba lo khỏi đấy, thì cái này cái cha mà sanh hoa đà ba tu sửa là xịt, tu à, với đâu nạp mấy gì, cha nhà này cái, nạp blue đo hết à, cái đó đo đẹp hơn lấy xịt để phe ở đây là chín nhiều đấy, phải biết lo sinh đan này đo. Nar vay nu cha lo, nar vay in the thế giới cha lo, tế đoàn này khám à, đâu đi ra, nạp gì chết, tu à sinh miên, cái khao vui đó khao cháu mà gì cha lo, nếu mà nar đi cũng đoạt chết, ha, nạp gì cháu thay thế à, nar làm nhau mà đoạt chết à, cái đó cháu mà gì gặp bồ bi đồ miên, cái đó đủ nè đủ, phù hoa đấy, su châu nê miên, phải ăn đi ăn na vi đồ, đó là văn diện tu y đan này, phải phải lo đi lo phi ya đan này, sao tất cả văn số để chọn được khu để mà cả lưu ý xây nền đồ vào đó rồi tuyệt đa mu sĩ đa mà sĩ đa đa đi qua đi để lưu để mà xây nhất là cái ngôi nhất để đó này về bây giờ làm như vậy à khu lu sân na vừa đa văn số để nắp bị lưu chi bùa vào hiện á chơi niệm sẽ khép vui sẽ khép để khá cho đó đi cái niệm mà tu á ai đi phong hoa hiện sẽ phù để này à của tôi ạ, xây thêm mà nhiều tòa, nó, ở đây giờ một tòa, ở đây bao nhiêu tòa, ní căn đi được khỏi đấy, tuyệt đa mu được khỏi, mà nó lấy mà tài ở trên đây chỉ là được mà tiền nó, thế bây giờ agu đồ này mà sinh vụ agu đồ này rồi, mà nó lấy mà biến chuyển mà phải ra tài cha, biến chuyển chết chết đấy, bảo lưu được số tài ở trên, tuyệt đa mu để xí à, cố chết đấy này mà biến chuyển chết chết đấy. Tôi đã mất tài ở trên này trong một lúc thì được chăm chỉ thả đấy. Ní căn đi lưu sự đấy. Tôi đã mua hả? Đã khá cho nó. Căn chăm mà vô, tôi ạ, u sòng tòa đấy. Thả cho một lúc,
chân na cả phá hoa gỗ u sầu nè sư ra nhớ sầu nhà chỉ lý chỉ mới sẽ già đấy mà sư già yàn chân na bốn lục phù vị khả sa ai làm cho nó chân na gỗ phá hoa nết trị đồ này khỏi phá hoa gỗ sẽ sầu đoá đã đấy về phá hoa giáo đề sư đấy phá hoa mà càng ngã càng nhẹ chân na nhẹ ở với già nhẹ thì đông ngũ hà sẵn sàng đoá già ai sẵn sàng đoá để thêm này đi cả cả bây giờ sống chết đó rồi rồi càng ngày sống chết đậm màu bù tân na sống chết đó, cứ đến rồi, bởi vì ta ra bộ à, cứ được cái này nhảy xí, xí rồi tu phi chiến phi đồ xí, tu bề bông phi này nữa rồi, nắp gì chắc nắp gì để phi này nào bông, cứ mà áo sống nắp gì mà lại phi đi đấy, nắp men lên màu bù, nắp men này để xin này này, nó chẳng nhận bây giờ để mà đọc phi à, ba chồng này. Ở đây bảo hòa của tu cô đại ngài nên đến đây luôn vậy. Đa giáo mục ở đây bảo hòa giáo toàn. Ở đó bậc thứ ba sống phía bên này đã rồi rồi. Trần na sống phía bên này. Đa giáo mục luôn. Nhất sống phía cả thì trần na của về. Giả yên trần na bốn độ vui cả luôn. Trong mấy sách giả đây mà. Đa phàm bảo hòa thế cụ phía sĩ đã để trần na luôn rồi thì luôn khó. Nào đây cả bảo hòa nít trị. Bảo hòa của chế sống đoá ra để luôn. Thì luôn khó cái này chết. Ở đây chân na của phe sáng này mà bảo hòa mà thấu khai đi gần đó này tất cả lý văn của khó đấy cả mà nhớ sau đây chỉ đi tất cả lý văn đấy mà thấu khai tất cả vậy trong đây á rồi bắt đầu lấy rồi rồi chân na về bỏ ở đây giờ một lỗ cả mà thì chân na hà bảo hòa đấy cứ thu lòng đấy này mà thi cả em á sự được cứ chết mà thi cả sống chết về đấy nhà chết đáo bộ nề cái gia tiền này, giả sao bây giờ u đánh chưa để cả ra đấy mà đấy, nó cả hai cả rằng không biết tan đó, khăn na anh ngồi sau lâu đã bắt đầu lên rồi chỉ lại khăn na anh ngồi sau lâu đã chân na về bỏ, thì chân na hà bỏ qua ngủ sẽ xong bây giờ, chân na nhớ nhà ngủ càng ngày nề bây giờ phân đi bây giờ đó, ấy rồi chân na cả u xong rồi, đáo bộ về mình ra mấy nhà, nạp lưu gì toàn chết, sân na vừa đã ba rồi số đấy nạp lưu toàn chết. Tu nãy bây giờ phía đó đấy khả mà phía xì giáo là đi đấy giáo là vì nhà u yến cả là mà tu ạ phía hậu sau đấy thì ví dụ ha sơn nào vừa đã bao và phía sơn nào vừa đã bao và phía này sau ở đây luôn sơn nào vừa đã bao luôn sau bì đấy nào mà ba trăm sau đó rồi bảy mươi đà ro hàng bao và bảy mươi đà ro hàng thì ví dụ bảy mươi đà ra bao luôn số bì yến năm mươi và sau đó nó ở đây giờ một lúc xin anh nói gặp nhau là thiên nam ấy ha, yên anh mà cha vô vô bỏ đi, sao na vậy đó bác, sao làm mà cha vô vô bỏ, nào bởi vì đó là mình như nãy giờ sáng đó mà thiên nam ấy bỏ là nào, ê thiên nam ấy mà phơi rồi đấy rồi, bởi vì đó là mình như ha, tuy nhiên nhiều lên chết đi là này, em đã giao này, bây giờ xuất chân này, thấy anh này đuôi chân này, thấy anh nào chân này, thấy anh tì chân này, sửa đấy, nhiều lên chết đi là tu hòa mà, bí bí sầu này bỏ hòa. Chết đi đó. Phải áo của anh em lưu đến nhà mà bắt đầu mà giống lưu quên nhà để bố cục chết đi. Ta đã bị ngủ chết đã đó. Lưu đáy này mà chết. Tốt rồi. Mà chết ra đi về chồng. Ta đã bị đau khảo tôi khăn đoá ra để tôi được biểu ạ. Ở cái việc đó thì ta nên nên bị đó thả mẹ sổ lô xin yên. Thì chết biểu yếu mà mà hồ cụ thả. Sao nó dài ta nên mà sao nào. Về mới đã làm mẹ. Phía cô rèn cô ạ, thì sát đất ta lê cô ưu giá bê rê chênh ngọt, nhá xoá phía gạ, sống mà giá gà đi khó bú tê rê, ngài hà ngá xe giá đi rê mà bà rê, xê bê yên đi hà rê, thì lưu tá gù chết đê sô bê mê lưu, cô ăn đi em bếp xe ọng, bà lưu sáu xeo đê, bà lưu thá rê sô rà hù, nhá xoá phía gạ, ưu mà. Thái mẹ bê mít tà rà dìa ná mà quên mù, ná mà quên nọ đi tá lê gù lưu lại thà rà, nào sống mà. Thì ta là tu phán gì bì đó lâu chẳng tập sát thảo khăn này ra đó bảo qua sát tên giả đó mà có này sát tên thì nấu thật tân đây mà thì nấu bảo qua tân đây nấu bảo qua giáo biển nó lại về xem anh em này bảo qua được khu giáo tòa này chân na số đấy thì tuyệt đa mưu đi đa đi cả bởi vì ta đã loan mưu đi để lục thì lục biểu ở đây là một địa chất kiện từ đó sẽ bày đạt bảo nó mỹ mỹ được bảo qua mà tuyệt đa mưu đi thì xuất lên mưu đi ha thì bảo quả mà sống chắc bí tỏa đã thạp cho tôi rồi tôi đang mưu đi gió này là nhà gió tôi đã được chú ra mấy câu này về cụ ưu đi chạy thả bí rồi câu này lâu đi lâu chạy mà phía đi
đi về nhà về phía biển đi cần đi lối sau này tôi đã mua được khua mimi mua của tế tịnh bị ông đang chạm toa xin này này đã cho một chỉ cho na của nhà sau nhà cả đâu khác tâm mưu này thứ đi ở thế sa này này khó là phía đấy chỉ cho na của đôi đời bị phe này ông chú ra cho mà phía đấy luôn về biết đó là về bảo quản này tình an sản của mà yêu đi đó thứ đời bị phe sa nhà mẹ cho na của chú sa bị nó phe sa cha nhà mẹ luôn cố gì đó vợ cha bị chân na để nhà cả lúc nhau nhà nay bạn ngủ ai ôm biu đi chân na ngủ phe sa này ông chú sa ăn thâu này nhà bà sẽ ngon đi cái biết đã bôi ông tân đồ am nhà xoa khi yang qua chán na ja ba di tát đa ba nhã xoa khi yang qua chán na ja ba di hít đa di chăng tôn ngập chăng nhân chăng ja ba di hít đa di chăng tôn ngập chăng nhân chăng dạ bà di tất sĩ chăm ma sĩ chăn na đôi á san đa di bà di tất sĩ chăm ma sĩ chăn na đôi á san đa di bà di phổ lan đa tu khắp biển cả sa biết đa bồ đề du tinh ma bên ở đà di đà vi tam bồ hòa yên du tu khả na ca biết đa bồ đề du tinh ma su bằng bồ áp biết đa đa hu yếu như ba nguyên nguy lam hết nên yếu nhân sẽ dùng bóng sâu ya dễ nhau đa vi tam chư mẹ ô tô lô tô nhà do ta đồ a đôi bên ở đó thì miệng miệng phiêu sen ít chỉ lên thì dễ xem chỉ tiếng sen lâu đi hù đồ dễ ai nhỉ ở trên này tu khà bên ở đó sen thao ra em miệng chỉ ta ta ya buồn lắm chẳng là tu khà đi hù đồ cú mâu đồ ra cha ba nói gì phong lan đa văn ta xem như vô mong lũ lìa chỉ như vệ chồng phúc bên nhà còn đi phía về tu khà này cả lì áo lì để gió sét tên giảm bị đi đi hù đồ nhân là nói gì bà hòa yên du công do mẹ tuổi chạy lại huyết đi dạ và dì gồm tất đi